Arui khamataiya paobing. Phungyo Baptist Church NTNBA eina Phungyo Baptist Church DBCA pāngasin khuida seihā sāngarum haira. Tangkhul Naga Long wui Speaker otpamwui vang Shangam A Shiboli kapangsang luihaira. Rākhara State Assembly Election wui polling zimiksho ngacheimi haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimikna pāmida lei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Phungyo Baptist Church NTNBA eina Phungyo Baptist Church DBCA pāngasin khuida pheomi huimi khangarokwui ringkaphā sokhami seihā sākhangarum atam khuikā haira. Church khani chiwui Pastor Reverend H A Tamringam kala Reverend Zaklei Kaping anina makhokmida church wui khararnaobing zanglaga thuikahai date 20th January 2008 li otshot shokkahai kacham kacho saikora nothā ngarok haida Vareshinao akha sāda akha eina akha pheomi huimi ngarokda Khristali shurtheimei leishimei ngarokda ringrumpaimei khavai Khristawui mai yangda leishi khangarokwui alungli pāng ngasingkakhui kasāna chiya. Phungyo Baptist Church NTNBA eina Phungyo Baptist Church DBCA na zingkum 14 khanangda phungrā kasā saikora achonthang 9th February 2022 thang ngavāta haira. Chieina ngasoda church khani ichichāshiwui shongza leishi ngarokmeida mangāshong zatvā khavaiwui thotchanli kharei sāda seihā sākhangarum atam ngasāya da hānga. Tangkhul Naga Long wui Speaker otpamwui vang Shangam A Shiboli kapangsang luihaira. Shangam A Shibo hi Shangshak Khullenwui mawon sākahaiya Ringai A Shibowui naomayarana chiya. Long china ruida pao mikharā athishurda Tangkhul Naga Long Speaker wui General Election achonthang public platform sāra da leikasāna. Kha Tangkhul Naga Long Speaker otpamwui vang candidate akhamang haoda masāluila result chi Tangkhul Naga Long Chief Election Commissioner na aya vaoshok khamina. Kapangkā kahaiya Tangkhul Naga Long wui Speaker Shangam A Shibo hi ridala 15 December 2017 wui eina Longrei chiwui Speaker sārā kasāna. Aya kapangkā luishitda zingkum matiwui vang Tangkhul Naga Long Speaker ngapham Shangam A Shibona phungvā luira. Rākhara State Assembly Election wui polling zimiksho ngacheimi haira. Election phase kharewui polling zimiksho ajawui tarik 27 thang langching sāhai kasā chi tarik 28 thang sāhaora da Election Commission na shok haira. Ithumna phaningungpai, rida kakhai kasā tarik 27 chi mathang ungkatāwui vang Christian community la long kaikhana mamayā khangai phongshokda tarik chi ngacheimi khavai porā hai kasāna. La achonthang CEC Sushil Chandra na state li election ngaran ngaye ungyang kasangli maram chi kaja, zimiksho ngacheimi khavai kapo chi ngasanmira da unghāng hairasai. Chithāda sāda phase khare hi ajawui tarik 28 thang sāra, kala phase kakhanewui polling zimiksho March mayo kachāng tarik 3 li kakhai kasā chila ngacheimida tarik 5 thang sāra jihaira. Rākhara election hiwui vang richumnaobingli militant groups na khamachit maleiluimara da Chief Minister N Biren Singh na hāng haira. Saikul constituency li aya BJP candidate Yamthong Haokip wui philan khangkakā rani khuikāda chili Chief Minister N Biren Singh na khamatuili yaruina khangachee maleila khanmet shokmilu da hānga. Haokip hi rida Congress MLA sāsālaga BJP shong RK Imo Singh li ngasoda vākahaina. Rani chili khavā maram Chief Minister na awui Twitter li kapida, BJP kathān sorkarna Manipur li matailak eina kaphung district bingli sāmi kahai maram phaichithei haira chiya. Electoral process li sheikhuda militant groups na khamachitli India sorkarna kasainakha mapammara da Chief Minister na hānga. Ithumna phaningungpai, achahon National People's Party na kahāng thākha, Manipur wui militant groups kaikhana constituency kaikhali BJP eina NPF candidate bingli phongshar katom zatdalei. Kala BJP eina NPF candidate li khanmet mikhavaila NPP wui mili khamachit threaten kasā leihaira da hānga. Underground groups bing hi Suspension of Operation Agreement azingli zanga kachila hāngda, athumbingli ichichāwui camp li leingasak khavai, kala athumwui khutlai khuithuimi khavai NPP na pokahaina. La candidates bingli security mathāda milu kachi hila NPP na pokahaina. 43 Phungyar Assembly Constituency wui NPF candidate Hill Areas Committee wui chairman Leishiyo Keishing la aya awui nomination file sāhaira. Kala Ukhrulli Congress wui eina nganingki kachi MLA Alfred Kanngam Arthur la awui nomination aja file sāra da leiya. Manipur Hill Districts wui tribal ruichumnaobingna political parties eina makhaila tribal issues theithang khamei political leaders bing mangli katomlu da All Manipur Tribal Union na hānghaira. Tribal Union china Manipur tribal social political issues leida khalei maramli hāngda Manipur Land Revenue and Land Reforms Act 1960 to 62 wui athishurda Manipur Hill Districts li ain chi kharā tharan tribal naobingli ngalei kaikha milaga katei khas land sāda declare sāhaoki kachina kachi hi Union china hāngmathingda ithumwui tribal ngalei eina resources ngaponthuiki chihaira kachi hi hānga. Manipur wui Hill Areas Forest Department leihaoki kachi, kala Meiteis na Scheduled Tribe status poda khalei hikathā maram leida khalei phap tāda tribal minister la MLAs bingna political party lines makānda tribal lands, resources kala constitutional rights ngākkhui khavai khokkha sāda ot sāphalungra kachi hi Tribal Union china hānga. MLAs, ministers bingna Manipur Land Revenue and Land Reforms Act hi kalikha eina tangda hill areas li extend masāngasak phalungki kachina da hānga. Hill districts wui village authorities li remuneration la allowance miki kachi maramli state sorkarna rules sāmi khavaila High Court na chizami kahaina. Kha chiva mayangsangmila hill districts wui ngalei, kharar ngahong, forest department wui azingli cover sākhavai implement sāhaira. Chi phaningda ithumna state sorkarwui attitude machuk yangsa da Tribal Union china hānga. State sorkarli kahāng khanganā sāda ithum tribal constitutional rights, traditions, cultures, lands kala resources sāshimānmiki kachi candidate chili Manipur tribal naobingna makapangkā phalungmara kachi hi hānga. Manipur tribal interest ngākmida kachichāwui self interest sacrifice sāmiki kachi kathāna chili kapangkāsa da All Manipur Tribal Union hānga. CBSE class 10 eina class 12 term second board exams April tarik 26 thang offline eina sāra da tāhaira. CBSE term first exam achakum sākahaiwui result la honngarokda lei. Board china stakeholders ngateiteidali ngasan la COVID-19 angaret yanglaga term second examination chi offline eina sāra da tākahaina kachi hi CBSE exam controller Sanyan Bhardwaj na hānga. Exam chiwui date sheet chi masāngla cbse.nic.in li shokmihaora chiya. Ticket khami makhami maram ngachamkhui serhaoda BJP na makashoi seat 40 kāda yuira kachi hi BJP Manipur Pradesh President A Sharda Devi na hānga. Aya Oinam constituency li BJP wui ticket masamphanglala party chiwui vang ot sāra da Kh Jibon li felicitate sākhamili A Sharda na kahāng BJP ticket pokasābingwui kakatom samphang khavai party leaders bingna ngaranrā kahaina. Kala BJP wui intending candidates kachungawui eina positive response samphanghaira da hānga. BJP na senior leader bingli yangkhei haowa da kahāngli Sharda na kahāng, party china khanuithot kathem politician semkhui khavai kasāna chiya. 12 Manipur Legislative Assembly election phase khare haophok khavai ngaranping haira chiya. CEO Manipur na kahāng athishurda candidate 176na contest sākida athumwui nomination file sāhaira. Kha aya nomination mai khamanāli candidate akha reject sāhaoda 175na contest sākida leidalei. Saikot AC li independent candidate sāda nganingra da leikasā Lunkhosaiwui nomination reject sākahaina. Ajawui election li nganingki kachi shanao 15 zangdalei chiya. Mayo kachāng tarik 3 thang sāki kachi second phase election wui vang nomination file sākhavai ajana khanaowa zimiksho ngasāya. Kala CEO Manipur na kahāng athishurda second phase wui vang candidates 30na nomination misanghaira chiya. Symbol allotments kala contesting candidates wui list chi candidature withdrawal atam kupkhaleo semlaga returning officers bingna chishatmihaira chiya. CEO na campaign curfew la haida ngazin pung 8 eina haophoklaga ngathor pung 8wui alungli rallies la public meeting masāngasakda leimana. Political parties wui star campaigner recognized parties wui vang 30, kala register unrecognized political parties bingna 20da leingasakdalei. Gari kasembingna front facing passenger seat kachuida three point seat belts sāsangmi phalungra da sorkarna chizamihaira. Union Minister Nitin Gadkari na kahāng maram chi ana aya file sāhaira chiya. India li kum kachi shongfa accident lakh 5 kashokli mi lakh 1.5 shikha kathi shoka kachi hi hāngda three point seat belts sangngasak khavai sāda khalei hi India li automobile safety ecosystem khuirā khavai kasāna da Road Transport and Highways Minister china hānga. Seat belts mang maningla mi 8 kāda phungkapai garili teomeikapta airbags tharuk sāsangmi phalungra kachi hila Gadkari na hānga. India wui COVID-19 cases suitāda khalei theikhuida overall COVID-19 situation optimistic sālāk eina leidalei da NITI Aayog member Health VK Paul na hānga. Kha states kaikhali COVID-19 cases chunglāk eina leifudalei. Kerala, Mizoram, Himachal hibingli COVID cases kachungali zangfudalei chiya. COVID cases suitāmeida lei chilala ithumna mayangrāpaimana, chekchinglāk eina vāphalungra da VK Paul na hānga. Latluida khamataiya paobing. Phungyo Baptist Church NTNBA eina Phungyo Baptist Church DBCA pāngsin khuida seihā sāngarumhaira. Tangkhul Naga Long wui Speaker otpamwui vang Shangam A Shiboli kapangsangluihaira. Rākhara State Assembly election wui polling zimiksho ngacheimihaira. Aja pao hina ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.